Ada orang. Gua beli makan gua yang bayar. Lalu gua tinggal selembar-lembar. Ada endog, ada bakwan, ada sambelnya neng, yang mantep nah. Ngarep dulu ah, lapar guys. Kurang apa nih? Nasi kuning. Bikinkan. Guys. Kembali lagi ke tukang nasi kuning. Masih banyak. Oh. Bang, bulatnya dipisah. Oh, mbaknya dulu. Ya, yeah, kita tungguin. Kuning satu. Ada endog, ada bakwan, ada sambelnya neng, yang mantep nah. Dah, banyak-banyak lah. Oke, goreng jengkol, ada goreng jengkol, tempe orek, telur, pucung timun, sambal. Boleh. Oke, kita makan, kita ngumpet. Habis. Nah, mana airnya? Terus. Nah. Panas ini. Dapat air juga. Ntar ya bayarnya ya. Bang, tanya nama tukang nasi kuning. Nah, ke sono. Hah? Suruh ke sono, tukang nasi kuning. Ada orangnya, ada orang. Gua beli makan gua yang bayar. Lalu gua tinggal selembar-lembar. Bagian kali-kali. Tenang aja mau, gua banyak orderan nih. Buset. Bulan haji ini sekarang mah gua banyak orderan. Iya. Tenang aja lu mah gumoh ya pokoknya. Buset. Anu, duit apa makanan? Wah, gumoh pokoknya. Namanya itu mah. Ngambek, ngambek.